Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑвай районӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Нӑрваш салинче кӗпер юсакансемпе тӗл пулчӗ, Валерий Грачев фермер хуҫалӑхне ҫитрӗ. Район хастарӗсемпе кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнипе пӗрлех малашнехи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Нӑрваш салинчи кӗпер Соломенка юханшыв урлӑ выртать. Ӑна ҫур ӗмӗр каяллах тунӑ. Кунти каҫӑ тӑвайсемшӗн кӑна мар, ҫывӑхри пилӗк районта пурӑнакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Кӗпере юсаса ҫӗнетме бюджетран 92 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене Дорстрой подряд организацие шанса панӑ. Михаил Игнатьев районта инвестици программисем пурнӑҫланни ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Кунта тӑрӑшакан строительсемпе сӑмахларӗ. Вӗсем каҫӑна ҫитес ҫул Республика кунӗ тӗлне юсаса ҫӗнетме шантарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Валерий Грачев фермер хуҫалӑхӗнче пулчӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи 2015-мӗш ҫулта патшалӑх пулӑшӑвне илнӗ. Вӑл укҫана ял хуҫалӑх техникине туянма тата 100 пуҫлӑх пӑру витине юсама тӑкакланӑ. Паян Валерий Грачев патӗнче 15 ҫын ӗҫлет. Пӗлтӗр кунта пин ытла тонна сӗт суса илнӗ. Ҫакӑ малтанхи ҫулпа танлаштарсан 10% ытларах. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курни ӗҫ тухӑҫлӑхне самай ӳстерет, ҫӑмӑллатать, ҫамрӑксене те ял хуҫалӑх тытӑмне илӗртет. Тӑвай районӗнче кӑҫалхи ҫул тӑватӑ ферма тума пуҫланӑ, ытти районсенче туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗтӗм кив фермӑсене ҫитес ҫулсенче пӗтермелле. Ҫӗнӗ фермӑсем ҫӗклесе тата культурӑна лайӑхлатмалла. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна ял хуҫалӑх продукци лайӑх сутӑнать. Пирӗн фермӑра ӗҫлекенсем те, хирте ӗҫлекенсем те туяҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ илесси хӑварса пырать. Ҫул-йӗр, ял хуҫалӑх, бюджет ыйтӑвӗсене Тӑвай район пуҫлӑхӗсем ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Владимир Ванерке районӑн пӗрлештернӗ бюджечӗн тупӑш пайӗ ӳснине палӑртрӗ. Хамӑрӑн собственный доходсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫур ҫул хушшинче 3 миллион ытларах кӗчӗҫ. Эпир ҫак укҫасене ытларах яма тӑрӑшатпӑр. Социаллӑ пулӑшу парас тесе халӑха паян-ыран пирӗн тепӗр фельдшерпа акушер пункчӗ ямалла. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ вӑл Нӳшкассинче пулать. Ҫавӑн пекех эпир икӗ шкула юсаса пӗтертӗмӗр, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Эпир 70 процента яхӑн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртрӗмӗр. Валовый сбор пирӗн 18 пинтен иртрӗ. Районта туса кӑларакан промышленноҫ таварӗсене тиесе ӑсатассипе, ҫурт-йӗре хута ярассипе, ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе тата инвестици проекчӗсене пурнӑҫлассипе тӑвайсем уйрӑмах палӑрса тӑраҫҫӗ. Автоҫулсем те район социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗнче паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Тӑвай район администрацийӗ транспорт инфраструктурине лайӑхлатма тӑрӑшать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫеҫ кунта тӑхӑр автоҫула юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ.